Mien Leevsten, laat us över de Verben snacken. Un nu nich ophören, nich ophören, nich, dat ji noch irgendwie Flashbacks von jo'n Düütschünnerricht kriegt. Dat hier warrt ganz eenfach un wi warrt heel von vörn anfangen. Un dormit dat ok jedeen mitkriegen deit, wesselt wi op dat Hoochdüütsche. Also, mien Leevsten, dat geiht eenfach nich, das geht einfach nicht auf Hochdeutsch. Wir sprechen heute über die Verben. Und keine Angst, ihr braucht jetzt keine Deutschstunden-Flashbacks bekommen und so vorne an die Tafel kommen. Wir fangen ganz von vorne an. Was sind Verben? Wie konjugieren wir Verben? Oh mein Gott, was ist eine Konjugation? Also, keine Angst, los geht's. Hier habe ich für euch einige plattdeutsche Verben. Kaken, danzen, doon, maken, snacken, gahn, lopen. Und das, was euch auffällt, das sind alles Tu-Wörter, also Dinge, die wir tun. Denn Verben sind Wörter, die beschreiben, was wir tun. Schauen wir uns nun mal ein Verb an und teilen es einmal in seine Bestandteile auf, haben wir einmal den Verbstamm und das Suffix, den Anhang.